السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه ولا إله غيره، وأشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، هذه رسالة: هل يجوز لأي دولة خاصة بلاد الأفريقية يرسلون الناس إلى الحج وهناك الفقراء والمساكين ولا يجدون ما يأكلون ولا يجدون مأوى، لا يجدون مكان النوم ولا يجدون الغذاء، لا يجدون الكساء، هل يجوز لهم أن يرسلوا الناس إلى الحج؟ اسمعوا ماذا قال عمر ابن عبد العزيز رحمه الله. اسمعوا هذا. Mes frères et sœurs, on va traduire en français, Inch'Allah Ta'ala. Après quelques minutes, on va traduire en français, Inch'Allah Ta'ala. Parce que c'est très important. Le gouvernement, n'importe gouvernement dans le monde, c'est autorisé pour envoyer les gens, les musulmans, pour faire le hajj, pour faire le pèlerinage. C'est autorisé ou quoi? Pour faire le hajj, de l'argent, de gouvernement, il faut deux conditions. Il faut deux conditions. C'est ça, on va traduire à la fin, Inch'Allah Ta'ala, après quelques minutes, parce que le message, c'est pas beaucoup de temps. On va traduire en langue française, Inch'Allah Ta'ala, après quelques minutes, Inch'Allah Ta'ala. Restez avec nous. Walanyasi watukufu wa Islam. Ye message inu, ngaiju heza wenji usiu, ngaiju hafilisha wenji, wajuhundea, na mimi alhamdulillah haina ujundea yuziti za nyumeni, haukaka na hundea ikeyo ya mnyumeni, hauka haina nrongombi tsideziwazo. Mtume alayhi salatu wasalamu hadeziwa, haina nrongombi mtume hakaziwazo. Ye mitume wadeziwa, hata ngabu ulua wahafa, hata mtume Yahya haulua apula shahitwa, ngabu wandu watabishiwa. Mtume hadeziwa, hambilwa ye mgangi, hambilwa ye nandrabu, hambilwa hahibi, hambilwa ye mnumsha hafanya zina, hambilwa ye mwenzandrabu, hambilwa ye haina tobiambi mtume hatoni kiwazo. Na wade mtukufu sisi wanadamu, sisi wanraji, sisi ndawa ekardeziwa ekailwa hezumba todeziwa hendate makafiri wasubutu wambia mtume kawa yakuluna huwa udhun wambari mtume yala mashishio anarika ja soma ndongo wambari mtume wala tumri ya soma ndongo za shari yala mashishio nguto ishia jahamba izo pia ngarizishia uzentuzi ngudisha mracha hambia izo mtume ambi wazo ngaritungoza ambi wazo ba ngudisha mracha ambi jibril kada soma wale to kanta ishia jahamba ayongo fikiri mru somaji bado soma na mru ishia yebanu hosomaji aizo warjombi wazo kaula kaja soma wala to ishia jangwamwe dene mtume hambi wazo kawa yakuluna huwa udhun wambariyo mashishio wote mri asoma mtume hari nguto ishia jahamba. Subhanallah. Aizo kabati nongo rujoka uzamba ikekardeziwa haina rujo hamba za Mungu na mtume fito deziwa umuhimu rikeswiri nizoramba wo ritike wahara rambeza kweli. Ye message ni behao dele suala, je, haina mwanadamu Islamu daula serikali haina mndu yabe wa heji rezi serikali zavira reziliyo rezijao haina mndu yenda heji yenda ya heji hamali ya daula hamali ya serikali habe wao heji ni daula baseka kajadunga ze kondisyon mbili za hansi wa no Islam heji ya haheyo yo heji ya nrabo yo heji ya mahunzi yo heji ya majaya yo heji ya hasara. Hizo kondisyon mbili za hansi wa no Islam, kondisyon mbili za hansi wa no Islam. Umar ibn Abdul Aziz mshiano Umar ibn Abdul Aziz wonde khalifa watano ngabo Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, ngabo Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, ngabo Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, ngabo Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Basi uwa na zoni pia wahansi ukae watano yehawa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz wade mru yaka uruma o Islamu mahamili wanusu watundriha maskino harumwe dunia harumia waadilifu we ujula uka Umar ibn Abdul Aziz demjuhu wa Umar ibn Khattab wende yakautia ekangara hutubu ze Jumaa uharimwe hutuba homusizoni ridoti aya ilo musizoni inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wende yakaukazaila uka ene hutuba ya Jumaa ekanu gwatimizio ridoti aya ila aizo yahabu Umar ibn Abdul Aziz ngurambioka
الأفواه الجائعة أولى بالصدقة من بيت الله الحرام. هم روليسا شغولة أو انرولو ننزايا mrulo nanzaya kumba mbendru yale yo kairi ranu mrenda heji yo kairi rahanu mrenda umra haukawala nge nanzaya nge bidangu mbendru yale haukamrulo nanzaya wo hambilwe kamru katsuna mbendru ya halangufo besho haono pinda bonsi ya upurunku bonsi gujojo ya lile o wakati ulano ya vuke atife yo dharura ya ele pinda lile atife shahwenda heji na umra yonga nzomrujo shinda Mwenyezi Mungu ambaye joshinda aizo ze condition mbili za hansiwa no silamu mru wanzo yende heji hamali ya daula ze condition ngizo mbili haina parono heji na haina ya henda na ujo paro henda na juweze condition mbili hizo ikakaja zidunga ze condition mbili hizo yabo heji ya hiyo andrabo yo ya majunia yo heji ya mahunzi yo heji ya hasara yo heji ya majaya na hasara condition ya mwando ya hansi wana usilamu uzambo عمر ابن عبد العزيز لو زامو يقول عمر بن عبد العزيز نقول بيوكا الشرط الأول الكونديسيو يا ماندو الكونديسيو يا ماندو ألا يكون هناك جائع ألا يكون هناك محتاج الكونديسيو يا ماندو غانزاو يونري هوكا وهاريماينتي كامل كباتي منادامو إسلام أولالو ننزايا غانزو أندو أتوندو هاريماينتي كامل mfano de Komori ike serikali daula ngebe hao mihaji maka ya kondiso ya mwando ike kabati mwanadamu mkomori Islam ulalo nanzaya wazungulie nzuwani wazungulie mwali wazungulie ngazicha wazungulie harimezi siwa pia wazungulie haina mahala wazungulie mwali wazungulie nzuwani wazungulie ngazicha wazungulie mahala yuko pia wende mbajini wende mahame wende washiri wende mitsami wende pia wazungulie watike mwanadamu ujolala nanzaya watike mwanadamu uvujiwa de kondisa mwando watike mwanadamu ulalo nanzaya watike mwanadamu uvujiwe nyumba yake watike mwanadamu utsina bahanu bolala ganzo haina mwanadamu harimwensi ikengwe namba ya hula ikenge na bahano wema baulala ikeka tuvujiwa ikele godoro la hingilo jema ikenge na nguo za uvaya yende kondiso ya mwando deko wanansi kamili haina mrunge na mbendo ya hula ngena bahano baulala ngena bahindu ya hula yende kondiso ya mwando ashartu thani kondiso ya bili ya hansi wano usilam antamurra ashartu الأول ألا يكون هناك جائع في البلد الشرط الثاني لا بد أن تدخل في كل بيت هؤلاء جميعا وتستأذن واحدا بعد واحد يا أخي هل تأذن لي أن أحج بمالك يا أخي يكون دي صيابيل غانزاو مروجو كنداو هج يندو يا هج هما لي دولة يكون دي صيابيل يا زنغوليو هارموا ينسي كاملي haina daho ya donji ya daho dzima hadzima yatsahe autorization o wanansi wonsi pia ukana ngamwendo na heji hemali ya hatu ya daula sonsi pia engawe radhi nende o wanansi wala pia haina mru ya kubali ukanga siradhi wende wa heji hemali ya daula ganzo mru ya ndisera nzemba jina donji ya daho dzima hadzima ya wasuleha mbu ya jebambao yende itsandraya yende mitsami huli yende washili yende dimani yende piye mabavu yonsi piya ya zungulie ya senzuani yende mamudu yende mtsamudu atenda mzwani mtsama mamudu yoma ora mtu sami yende mtsamudu yende wani yende pia ya wasuli mwali yende fomboni yende ganzo ya zungulie ya miji pia ne malako pia yatsahe autorization no wanansi baseko wanansi wakubali wansi pia mru mzima basi haharaya habansiradhi wende heji hemali ya hatu ya daula basawe mru wensu wa kiyama ngujo himisi wa bango ni kiyama yalive ya mru mzima uo ya haraya iso ndese condition mbili za hansi wa no silamu ya mru wanzo ende heji hamali ya daula yabo bofundi mru ya sayenda heji mbabahu au mzadzao au mjomba haparobehwa heji ne daula habehwa heji na mali ya daula engojo fanya endatsa hema pesa yao uyabehe ho trezori endatsa hema pesa yao uyabehe ho trezori sino mbabaho ngujo himisomba ngoni kiyama yalibe mapesa nano wa mruma wa mbeha ngojo himisomba ngoni kiyama
yabo haina mndu ya parwenda heji hamali ya daula heji yo ya nrabo Komori au kaina ngabando alona nza malahoni za condition bilizo ngizo nziro hoze parisa Komori ngabando alona nzaya ngabando tsunda banu walala ngabando tsohunda mwenje sibasi kabatsi ya poronjia ya uzisa wandre kanga uradhi na mri wa uzisa kwa ukaradhi ezaboza condition bilizo ngizo nziro homboze parisa yabo haina mri enda heji hamali ya daula Komori ya mwando na tsahemali ya rejeze ho trésor baila de trésor na tsenda ho trésor ambe tsiparobe ho heji hamali ya daula e bien na rumia tsirumia zui majana maili 2000 euro tsazino ya zirejeze ho trésor ya bili yende heji ya satsena ba yo ya nrabo yo ya majunia yo ya mahunzi heji yo ya nrabo ya majunia na mahunzi na beze ya rejeze mapesa itsibasi yende heji haizo yende heji ya satsena haizo haina mrina wangali haina mbaba au mjomba ya parobe wa heji ne daula ya joke heji ya mahunzi hejiyo keja kubaliwa ya rejeze heji ya haki ya tema pesa ya rejeze haukaka iri humruilo mimi jibirilo ngamjayilo amina dene wewe unishilia ngawana dene utunishilia ngena dene humrukana dene yotsaibu kairi humruilo ni wandukume bango joshinda walibe hambabi ikakuja shinda ngotojo parisa mrai husaidie ulibe kuja shinda wehifa ngojorenga swala kume ulibe wandukume wao ngojorenga dhuhuri ulibe wo yuhiyo urengela usuri nzima ulibe wo yuhiyo sha owanansi kamili ndo bikuto shinda ya libe owanansi kamili ezo swalanga ezo njema dazi utoko shinda ulibe ngazija ulibe wandu wa hema wa hemzuani utoko shinda ulibe wandu wa ngazija pia au ulibe mzuani ndo utoko shinda bavuzimba utolibe washiliba au ye mbajini ndo ezo ikuto shinda wa libe wandu dunia utoko shinda walibe da konsoke ezo njema dazi ezo kero homru yilo bayo tsiaibu na banu mrujo akana dene hendo heji bofundia ukiri haukadene yo haina mndinge na dene mrujo akana dene shenjema de kamra libe shange jojo wende heji na bango na dene ukiri haukala zima ujo libe dene yo ni wakati ko jojo libe dene shakena huzio karimbu na dene kana poranda heji na ko jonde heji edene ko jojo libe aizo kairi ko mru kana dene rahano mrurenga mali ya daula mrabe ngodo heji au mri abe wani daula ho heji aizo izo ndeze condition mbili na kauzivu ka uislamuzi hansi aizo haina mri aparwenda heji au yabe wa heji ya daula na jeke heji yo keja kubaliwa ya rejezi yende heji ya kweli siba sarega pesa ya rejezi hotel resort ikamrungu hilo kama stabu sonsi pianga sina madene eni mwanadamu yetoka na deni atamtumi haka na deni haparashahula hakaulisa mjeni ya libe deni au Bakr Siddiq yote hayo Omar ibn Khattab waka mfaume akaendesha Uislamu hakana deni zemaliza daula ngeni zonko deni kajarenga ya liba haparo wanake pia haba wanangu na mji banga mina deni tsaino mwanzo liba wana waja watanga Omar arenge halibe deni na bohajo jwarenge mali ya daula shauno kayo hatwar imali ya daula msokia malubaya kajarenge mali ya daula liba Omar ibn Khattab abalona deni haparo wana hanya womanza haparo wana bana mje mnisaidie banga mina deni mna Muislamu hizo sote pia singa sina madeni mruliba au mrapasa mwana nya msaidia alibe deni shahum mrenge mali ya daula mrende heji yo hatwar hizo ni message très important na mwi partager hawinji haina mruba wandu waongo wenji tena wenji wenda heji heda ula mali ya daula ni serikali wenji wenda armaza serikali zabira na basa na ngwaja hini wakati wenda na partager message na wenji haina mria juo haina mria paronda heji hamali ya daula na rejeze mali ya ho trezori yardi ya rejeze heji ya inroaji be heji yo heji ya mahunzi ya majaya na hasara izo ndeze conditions za hantu na usila ngamjoke message ino ngejoka nziro shize kweli zona nyongo ngamjo zamba nideziwa nikaziwa haina mbi mruna nikaze haina uchafu mruna nikaze ujukondea mruna ndeye mruna sijini shama mjo hamba eza Mungu na mtume mintutsa hamru ya nanze haunafiki ujo nanza na nanze ha Mungu yajibiwa neza Mungu wona beza Mungu na mtume ya nanze uniyengo na niyenge ha wona beza Mungu na mtume aizo wananyasi iyo ndese habari amjo traduisa bas en français on va traduire peut-être un peu minute en français. Mes frères et sœurs, on dit il y a deux conditions. Si le gouvernement ont besoin d'envoyer quelqu'un pour aller faire le hajj, le pèlerinage, il faut deux conditions. La première condition, il faut regarder le pays s'il n'y a pas de pauvres. Il n'y a pas de quelqu'un avec faim. Il n'y a pas de quelqu'un qui n'a pas de place de dormir. Il faut régler la situation des populations. Chaque personne pour gagner quelque chose, pour manger, place, pour dormir bien. Il faut voir. C'est le premier. La deuxième chose, il faut quelqu'un qui va aller faire le pèlerinage, l'argent du gouvernement. Il faut aller toutes les maisons pour demander
pour demander autorisation. Tu vas entrer chaque maison et tu vas demander, tu es d'accord, je vais aller faire le hajj de l'argent de gouvernement. Tu es d'accord? Parce que l'argent de gouvernement, c'est les populations, c'est l'argent de population. Tu vas demander autorisation pour toutes les populations. S'il y a quelqu'un qui l'a refusé, si tu vas aller faire le hajj, c'est ça le hajj, c'est pas valable. C'est le hajj de haram, parce que tu as fait le hajj de l'argent des populations. C'est ça le hajj de haram. C'est ça le hajj de mensonge. C'est ça le hajj de makunzi. C'est ça le hajj de majaya. C'est ça le hajj de haram. C'est ça wananyasi. Aizo na partager message yenu. Hawinji. Tena hawinji. Deze heji za majaya. Deze heji za mahunzi. Na nga mjokanga wa madhamana. Wajua hausiu. Ngamjokanga bata mafundi wajua hausiu bangabo mafundi wakukubaliba wabewa hoheji nezimali za daula yabe mafundi oba wajua hausiu ranziwo hunda za profi wadobe hoheji nezimali za daula ngabo wa madhamana ba wajua hausiu wakauhenda ngabo wa baba wajua hausiu haukangwa be hoheji nezimali za daula ngabo wazazi wajua hausiu ngabo majeni ba wakoprofite wajua no kajibilo hawamenyila yimarshe kwa nobe hoheji nezimali za daula wajua hausiu wandeye wanikaze haina mrongo kabati tabu ngamiradhi na mbeza Mungu na mtume ni tahiradhi ya Mungu no wanadamu wanihele usiu wandeye kabati tabu itoka uyonti na ronane edimashinu jao 25 September uharimo muhadhara ulona le dalao ngabo dalao relifanyao rendo rahanwe itanganya uzinduzinji habatu sauda zile zidu na njizi na mafura oli haina mbendo mtume ambayo dalao ngatanganya orizisomedua rende rahanwe uharimo muhadhara ulo Paris le 25 September le dimanche jao harimo sali ya Pierre Fitiste inshallah taala le dalao ilongulo muhimu na ribalo wana nezefami no ndruashe no wana rejerino haina ulo na masahiri au husuda au zungoni au lagini au mazetwani zilawe Mungu yaribulie maisha mema yarinike unono haina utuza Mungu ajela zai haina ulo harimu tabu Mungu mtoleze tabu ayuzuna rende hawinji ribalo wana umuhadhara huo ulo na le dalao ilo narjipange harimo umuhadhara ulo le dalao ilo ngojoka le 25 September inshallah taala dimanche jao baada wale dalao ujoka ulirumia tena le dalao ilo garjo ulirumia tena harimo umuhadhara ujoka ka Marseille le 23 Octobre garjo urumia le dalao ilo rende rahano tena uanro Marseille rino le dalao ilo rutawizlo zungoni le 23 Octobre inshallah taala le dalao nilo ilo garjo ulirumia tena harimo omji walio le 30 Octobre harimo sali ya Paris rumie tena le dalao le 30 Octobre harimo sali ya Paris ritoweze tabu zilo zungoni inshallah taala garjo ulirumia na ronalo harimo zebarnamaji omji wa Valence garjo kai tena wananyasi wa Valence na ronane le 9 Octobre ngamwishilio wananyasi walio Maroc inshallah taala ikesa wa hundrie sali wajo hunjuliza haukanga manzo nende iko rantide le 11 12 Octobre ikawa hundrie sali ikawa hunduze sali rendera wala ulie 10 jours rifanya mawaidha riwombeze dua wadzimanao ikawesa wani para wa hunduze sali ngamjo reserve ze bie nende inshallah taala ndeje ikakwa jahunda ze sali wa hundu wakatundwa ji wajo hunjuliza ili mtijobeza tsende na boze sali kaza undriha yabonga mtso waishilia inshallah taala wondo wajo hunjuliza shahoma siwani Komori timwambia nukana omwezi wa Mars inshallah taala ngamjo henda harimwa yensi ya Larinyo mwezi wa Mars rangunde le 10 au 12 Mars ngamjo henda oharimwa omji wa Larinyo wando lo Larinyo wasa wajipanga ngwatsungoni para wasanga utayari omwezi wa Mars ngamjo henda Larinyo inshallah taala ne roha Larinyo ngamjo siha Mayoti rifanye mihadhara Mayoti re roha yabo ngamjo siha Grand Comore ngamjo sangazija ngamjo fanya mihadhara harimwa ye ngazija ya hatu harimwe mabafu mtofanya mihadhara inshallah taala tibaza mtoruhande nzuwani fanya mihadhara 3 jours amjofanya mwali 3 jours banda wongeni vile Madagascar nreje Faransa 3 mwaka kamila mjozifanya o harimwa ye osentie wadzimani Komori ya ndomwezi wa Mars Avril Mai ngamjokaya Maore mjokaya Larinyo mjokaya Komori Madagascar nireje hono aizo wananyaso uzisawe fundira kutuja Komori satimwambia ni programu ka ngamjoka kujatsi hale yabo atampaka dabo na ronane na riparane mpartage message hawinji bangabo wajo hausiu shaka batitabu na rtolode ziwa nasir hamba eza Mungu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.